Hadir. Kada suah ka sini aku. Cuman lagi halus, lagi haloi. Nyambat halus ya mintuha haloi. Haloi. Jadi lalu bakapal di sini urang madahakan tuh nah kuburan Pangeran Suriansah. Rancak ai bahari zaman kapal itu anu tuh bunyi mangguruh. Ada gin tuh ya, yuha. Bahari kapal-kapal di Danau Panggang tu parkirnya di mana? Di Pasar Lama. Lalu maliwati di sini. Nah, lalu balik ke Pasar Baru. Para hadirin yang berbahagia, setiap orang-orang aulia itu pasti berhadapan dengan orang-orang kafir. Mulai sahabat Rasulullah berhadapan orang-orang kafir. Sunan Ampel berhadapan orang Hindu. Datu Kalampen berhadapan orang kafir, Pangeran Suriansah pang berhadapan dengan orang-orang kafir. Ini memang sunnatullah. Memang sudah peraturan Allah Subhanahu wa taala. Han. Jadi susah payahnya sidin Pangeran Suriansah berjuang. Makanya tidak disebutkan orang tu wali, ujar Sayyidina Ali, lamun kada sujaun berani menyampaikan. Artinya orang-orang aulia dulu tu berani menyampaikan hukum-hukum Allah. Akhirnya dibantu oleh Sunan Demak. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Dibukakanlah hati Sunan Demak untuk membantu Pangeran Samudra, ya kata. Nah, dengan bantuan ribuan tentara dan seorang ulama Khatib Dayan dikirim ke sini melajari nang hanyar berislam, niat mandi, niat beudu, nya banyak niat mandi nang kada dapat. Nih, alamah Usman lillahi ta'ala. Oh my jauh. Habis mintuha dimandii. Ada jua niat mandi nih pulang. Nah, kada bisa, lalu batulis dibawa ka batang. Akhirnya basaung handak niat mandi kada bisa. Dimapa kisahnya nitu? Para hadirin yang berbahagia, boleh ya lo bagaya nih. Kada boleh aku bulik. Dan aku ucapan terima kasih. Ni nang di higa aku ni nah tukang urut aku. Sidin ni urang Anjir datang maurut. Imbah tabrakan tu kada kawa baapa-apa. Cuma hati masih kuat. Hari Selasa tabrakan, malam Kamis masih bacaramah di Anggung. Kanapa? Sababnya dakwah tu jangan sampai putus. Urang nang putus badakwah tu ikam tahulah, kasadikitan amplopnya. Lalu kulir. Kada paham panitia aja ongkos minyak berapa aja. Ni kita ni kan ditimpa musibah Indonesia kita ni barang larang nih. Jangan handak bademo. Jangan handak macam-macam, kita badoa haja mudahan kawa nukar tarus. Biar murah mun kada kawa nukar. Kaida maknanya jua nitu. Jangan ada. Nang kada mau turun ni apa ya, barang apa? Warung. Warung tu kada ada manterinya. Kalau gula bisa baturun, kalau wadai di warung dia naik 2000 kada mau turun lagi. Para hadirin yang berbahagia, beli Yasin supaya beliau mendapat ridha Allah. Dan mudahan keluarganya kena alim sugih pulang, mau diwakaf. Di Guru Sekumpul bahari mana apa tuh? Semuni ja pun. Kitanya semuni miskin disambat urang jua. Sugih sambat urang jua, hakun nang mana? Hakun sugih guru aja kok. Terkadang orang-orang saleh itu manutupi kawaliannya dengan kekayaan. Dengan kekayaan, fokus madahkan wali. Ada kita ni makin dipadahakan wali makin baganal surban. Padahal nang di bawah karas banar. Udah, jangan tersinggung. Masya Allah. Jadi alhamdulillah malam ini pamulaan jauh berdakwah. Di zaman Covid tadi kada kawa kemana-mana. Datang Dir Entel ke rumah, "Bah, jangan ke Banjar, Bah lah. Pian di Banjar tuh banyak kena urangnya, kena di Gambarurang kaya apa kami?" Jaku sama-sama kita, sama-sama pada menjaga. Nah, bacaan pulang haul di mana, di Gadung. Datang Kapolresnya, "Bah, jangan, Bah, zaman Covid nih." Wahini ampih Covid, zaman kapit pulang. Makin hari panghujan, makin takapit. Para hadirin yang berbahagia, ada kisah sedikit dulu. Paraya lah. Panitia tadi minta anuakan ja lahir Nabi sedikit ja. Ayo. 12 Rabiul Awal, lahirlah Putra Gunung Sara yang dinamai Muhammad. Siapa yang Ibrahim semua memberikan informasi positif, fasammihi Muhammadan. Jadi nang ngaran Rasul tu menamai Allah. Urang apabila mengarani anak tu jangan bebilangan. Ini kada, Ra walu, Sin 12, kapala ngalu, butuh tapulas. Urang ambil ngaran-ngaran urang-urang hibat-hibat tuh. Nah, Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, terus kumpul. Apa maknanya? Muhammad tuh dipuji, Zaini tuh paring sugih ada, bungas ada, baik suara ada, empat, nang di bawah panjang. Ini kan malam pertemuan ini nang rame-rame hulu. Kalau empat kali ini aku tampilnya jua ya kam. Para hadirin yang berbahagia, setelah nama Muhammad, Abdul Muttalib ini merasa cucu ini bungas dan bagus, menjaga kesehatan umanya, adat urang Arab disusuakan ke urang lain. Bagus kada? Ini ngapa? Mana anak manyusu bamalaman sebelah kanan, biring sebelah kiwa abahnya pulang nyusu. Bah, bang nyusu abahnya lawas. Setelah junjungan kita Nabi besar diam di mana, di rumah hari sedia 2 tahun. 2 tahun. Sebelum itu sembilan orang menyusui ke Nabi itu jangan membuka mata. Lah, mengucup buka mata aja dah mau. Sembilan ikung dah. Uji Abdul Muttalib, nang kaya apa dipilih cucuku nih? Ih, nang kaya rantang sudah. Nang kaya tarung hambuku sudah. Terakhir Halimah datang. Ma, jar Abdul Muttalib, asa jauh aja pang nini. Kenapa Halimah tuh orang susah? Nya bila orang susah pasti susunya kimpis. Itu umumnya sudah, bila orang sugih pasti kancang. Pilih Anda sendiri. Aku malam ini nang asal gembira. Ada bibini lalaki badinding, syukur. Aku amanah guruku di Bangil. Nyawa kina lamun kina bisa bacaan sinilah. Bila anu jar sidin, jangan kada badinding, inggih guru ya. Jadi di Palangka kah, di Pontianak kah, di mana, Samarindu kah? Bukan Samarinda, Samarindu. Aku handak ke situ jua. Nah, aja badinding. Bujur jua. Tauman ni bila kada badinding lawan biawan ngalih. Nang bujurnya Guru Danau kada kawa mahadirkan roh Nabi Muhammad. Kada kawa mahadirkan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang berceramah hadir nang di Madinah itu, insya Allah orang nang Mendangar baberkat barataan. Ini dimapa handak hadir? Nuntung ceramahnya mata ka bibinian haja. Mai ja. Make upnya kandelnya aja. Gincunya 5 sinti. Wayah mana Nabi Muhammad hadir? Di hadapan. Jadi urang maundang Nabi Muhammad tu kada seenak-enak dewi. Harus cukup adab-adab. Bagus malam ini nah. Dipisah biawan tuha lawan haruan tuha. Biawan tuha ni matanya biru. Itu. Syukur, alhamdulillah. Ingatlah waktu di Sabilal Guru Danau 15 menit. Sabilal, nah, kenapa? Badinding cuma randah. Baya marhaba, uma. Banyaknya palung di sini. Ujar Kapolda Halba bahari, kenapa bah mati anu bah? Mati setumat ya, saya jauh nah. Jauh dari Riping kenapa mati ampe, jaku arinya muruk. Ari handak hujan aku jauh bulik. Nang bujurnya tu kada bedinding tu ngalih, amanah guruku. Amanah Guru Sekumpul pulang, batakwah tu jangan jadi duit. Dangarakan talinga aja sidin. Jadi kada wani malanggar amanah nitu, nukar minyak saurang, makan saurang. Kenapa amanah Pak Guru? Unda doakan nyawa kena. Insya Allah ilmu nyawa kena babarkat kena. Jadi alhamdulillah, kamana ka Pontianak kah, sampit pangkal ambun, hidup sampit hutang betimbun. Kada bisa jua menerima amplop. Alhamdulillah. Kawahan kua Alphard jua. Alphard, Alphard. Ujar bupati anu bahari. Abah kanapa mat manu Alphard dua, saingan lawan Syahrini ja kok. Harus. Para hadirin yang berbahagia, setelah masuk ke rumah Halimah Sa'diyah, maasuh Halimah. Halimatun lamma ra'at anwaruhu qad asyraqat malat ilaihi wa ahnaqat wa qabbalat tahtal lisam. Manakala diacungkan oleh Halimah sebelah kanan, nurnya keluar. Takajut Halimah, nur langsung naik ka langit. Ujar nang laki, mun pendapatku Halimah paraya lagi baanggaran bulik haja lagi. Kam nyaman ai kalau nyusui, jar Halimah. Malam guring aku mah haragu. Maka dasar bujur ikam. Mana lapahnya lalakian ni ganal bibinian. Malam ini aku spesial malawanakan bibinian. Siap-siap, uy. Mana lapahnya bibinian? Lapah bibini ikam. Aku bahari tulak naik haji. Handak tulak berdua, anak banyak. Berapa guru? 13. Rukun sembahyang 13 kada? Ujar Ibu Hafifah haja mana aku waktu di rumah kota. Bah, berapa anak? 13. Makanya apa maragu ja. Begilir ja kok. Hitungannya bujur pemuda bertanggung jawab. Tulak biniku sampai di mana, di bandara. Arwah Husni bari polisi mencari. Pengumuman, Abah Guru dicari oleh Bupati Kotabaru. Napa aku hakon? Bini handak tulak, ya kan maulai ha dahulu. Urusan kaina napa? Urang handak perpisahan tahukah? Perpisahan Tuhan lain, kaina anum lain. Silahkan rombongan Amuntai naik ke pesawat terbang Garuda Airways nomor 342. Naik, baya bulik ka rumah, anak banyak. Dikipasi saikung, saikung, minum bah jar. Ma, jaku badiri pulang aku nah. Nang saikung pulang pina anu, kipasi lagi bah jar, uma lapahnya. Nang tatuha, mama mana aja. Sama aja kok mencari mama jua di mana. Bisukan, ya Allah, untung dangsanak ada bertapas macam-macam. Saikung disuruyi, saikung maraju. Ai, anak banyak. Han, jadi masa lapahnya jadi bini-bini. Jaku ku tahu jaku lapah kayaknya ku tulak jua. Han, jadi bini-bini tu lah lapah. Lihat banar gawiannya tu inting. Cuma suku-suku wahini saraba canggih, bahutang nyaman, tagih ngalih. Badatapas lawan apa ta? Nah, masih mencuci, alhamdulillah. Maanu lumbuk lawan apa? Nah, samuanya wahini alhamdulillah canggih, kita syukuri. Marasa lagi bahari ikam, ya Allah. Makan masak habang. Uma, bila bahira tu masih lumbuknya ada lagi. Wahini kita syukuri canggih samuanya Allah Ta'ala mangirim ke Indonesia. Ya kada. Nah, jadi kita jangan khawatir barang larang apapun, kita badoa Tuhan. Mudah-mudahan kawa nukar tarus. Kemudian kita doa bersama, ni anjir kada dibulihi. Tamban sudahnya, paling kawa sudahnya kada bulihi banih. Gambut kurang jua. Kita badoa Allah Ta'ala mudah-mudahan anak cucu kita, dangsanak kita nang bacari ka kampung urang, mudahan bahasil, mudahan taulihi rajakinya. Doa lawan Tuhan haja. Itu nang paling abdal. Para hadirin yang berbahagia, 2 tahun umpat Halimah tadi Rasulullah kepingin bulik. Sampai ka rumah, "Ma, mana abah, Ma? Abah mana, Ma?" Ujar Aminah, "Abah ikam nak ai wafat." "Di mana kuburnya, Ma?" "Di Abwa." "Ayo kita mari Ummu Aiman, kita bersama tulak ke sana." Sampai ke sana, "Gum ya Abi, bangun bah, bangun bah." Bangunlah Abdullah. Nabi Isa haja bawahan Rasulullah bisa mahidupkan urang mati. Si Abdul Qadir Jailani pang bisa mati jua. Urang Nasrani bapandiran lawan urang Islam bakakancangan, harat Nabi Isa daripada Nabi Muhammad. Ujar Islam, harat Nabi Muhammad. Ditakuni si Abdul Qadir, "Napang pina bakakancangan muha ni nih?" "Apa? Kami muhanakan." "Wah, kada suah basambat nang tuha tu harat dah. Aku aja bisa mamuhanakan nah. Pilih nang mana ikam?" "Ngini aja." "Wah, ini sin artis ngini." Maraam, nya banyanyi, "Iman di dada, rasa maluncat." Aja. Si Abdul Qadir Jailani. Han, bisa mahidupakan. Tuh, di sebelah Ampel tu ada Mbah Saleh. Berapa kali hidup? Sekali hidup. Sunan Ampel nih ditantang oleh urang Hindu. Amun kita handak masuk Islam ka sini, kita bakalahi dulu. Bakalahi hayam. Basaung hayam. Dihidupakan Sunan Ampel Haji Saleh. Mbah Saleh. Bangun sidin. Baya bangun, bilamang sidin. Inun hanyu sakataru, ya. Bilamang, minggu kaina kita bakalahi hayam. Haji Saleh ditiup Sunan Ampel jadi hayam. Ya kada? Nah, basaung pada bapatahan lah berarti. Amun manusia diulah Sunan Ampel. Nih, wahini basaung hayam culas. Ih, diandaki timik di kapalanya. Baya musuh maigut, siup ai. Tu culas polisi diitihi tu minta. Alhamdulillah. Para hadirin yang berbahagia. Di jam dulu. 9.30 menit. Nah, jadi kita kada lawas. Aku di banua aku jam 10 ampih. Rupak tu bulik. Ini jauh. Guru Danau ni pamantangnya kada mau bemalam. Samarinda kah? Bulik jua. Ujar gubernur, "Kanapa mati bulik, Bah?" "Kangen sama ibumu." Wah, tuha pada tuha tarus. Tulak ka Pontianak, bulik jua. Tulak ka Bulungan, bulik jua. Apalagi ka Banjar banar ha. Dan Guru Danau ni hakunan dikiau urang ka mana kah ikam. Makin ka Kalteng makin himung. Nah, makanya nang Islam di majlisku 1691 masuk Islam. Berhasil aku berdakwah 23 tahun. Alhamdulillah. Bila bulih aja aku. Ni beislamnya kada bulih di kampung urang, di majlis ka mana, ka Tanjung. Datang. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha. Asyhadu, ada duduk. Ih, masya Allah. Bubuhan amang baislam, alhamdulillah. Cuma kita urang Islam ni culas. Bila musim buah mangiau amang. Weh mang, ya. Tapi sudah habis buah kena dusun jua. Kenapa? Handak maunting tiwadak urang. Langsat diunting. Setelah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin sudah umur 6 tahun mama meninggal, 8 tahun kai meninggal. Siapa lagi? Abu Talib haja hidup lagi. Apakah Allah biadab kepada Nabi Muhammad? Tidak. Supaya Nabi Muhammad itu jangan sampai berpinta kaya kita nih, basyaran la kal basyar. Manusia tapi seperti manusia biasa, supaya meminta tuh langsung, "Ya Allah, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah." Kalau ada mama abah kena minta duit, ma, kaya kita ngarannya. Itu jua bahasa tasawufnya tadinding. Urang tadinding tu kada nyaman. Bujuran ikam. Imbah kawin bibiniannya ngapa? Talu lapis salawar. Nyaman lah tadinding lah. Ya nang pusang tu. Guru aja. Napang? Ulun ni saminggu ni kada laki bini ja. Ayo napa? Diam ja, napa pikiran ni ja. Ada kah isim isim jua kada, isim fa'il, isim maf'ul nih. Ikam ni jaku akal kada pintar. Urang nang pintar tu adakan minyak angin. Minyak angin tah. Minta minyak angin tadi, umanya dipulas parut saurang jua sakira sakit. Supaya jangan badusta, pulas parut. Sakit lah? Sakit. Nah, kasayakan pang tu minyak angin tu nah. Sasar tangannya ka bawah. Mawainya. Ih, hantiku ja ganal banar pang jah. Jaka tahu halusnya aku nih aku ja. Urang patuh lucu nih ngalih kam. Setelah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selama berapa? 13 tahun. Maka Nabi pun pindah ke kota Madinah. Kita bergeser kepada biografi orang saleh. Kemudian setiap orang saleh itu disuruh kita ahbibil autana sa'adatal abadiyah. Cintailah orang-orang saleh, para wali itu menguntungkan kita dunia sampai akhir. Ha. Jadi kalau ada orang wali itu jangan sisiakan, amun waluh marah. Wali ja. Syarat jadi wali itu kaya apa gerang? Mustahil ja Abu Hanifah Tuhan menciptakan wali mun kada alim. Mustahil urang maulah gubernur mun kada sakulah. Jadi dasar ke wali itu alim. Padahal wali baca kitab kada bisa. Fatihah luput. Basalam di binian pulang wali napa ngitu? Nih, padahal wali basalaman di binian. Maka binian cucuk pulang, tangan sindu dingin banar-nya. Dingin nangapa di bawah tu karas nah. Dingin, dingin, dingin tu punya karas sayup. Para hadirin yang berbahagia. Setelah junjungan kita, setelah orang aulia tadi. Siapa orang wali? Tu alim siapa? Kayak Guru Sekumpul tu alim. Alim, aku syukur tamat Darussalam 77. Sampai sini wafat kada ampih mengaji. Lalu sini bapindah bari ka Sekumpul aku ilangi. Di mana pian rida aku duduk guru. Mantap sidin. Tu di Buah Mangga aja. Alhamdulillah. Nang lainnya urang ka muka beritaan. Aku tugas di Buah Mangga. Rancak urang nang undang. Ah iyalah pian di Buah Mangga aku ya. Ih, jar guru manyuruh di buah mangga tadi. Makanya sidin wapat tadi urang kada tahu aku. Bedirian aku situ, handak masuk jar polisi kada boleh jar. Polisi ni pina lambut haja, Satpol PP ni nah harat banar. Tidak boleh, tidak boleh, tidak boleh. Bediri aku, aku kadada masalah jua. Malihat Haji Ahmad kamanakan sidin. Sini guru masuk, guru, guru. Masuk aku dalam anu bah lah jar, banyak samih-samih mawon podo-podo eh jar. Sama-sama ai. Nya kada tahu, ujung lagi sabak kada tahu nya. Alimnya arif billah. Urang ahli makrifat kepada Allah. Ini haulnya. Belum ada di Indonesia lagi. Padahal guru-guru sidin aulia jua. Lalu tadi taulihi nang adanya dipakai dibuka-buka pandir sidin tu nah. Lah, jar sidin, jangan umpatan di politik. Inggih, guru. Jangan sidin handak mangganggu urang, jar sidin. Hadap saurang haja. Lalu bulah pasantren aku tiga buah. Pertama, Darul Aman, supaya aman. Tu kalo nya bila aman pastinya nyaman. Makanya ujar Parik Wantu, Kapolda sini, apa nama bah pondok sampian? Daku Darul Aman. Wah, bagus bah leh, supaya aman. Nah, nya bila aman ni di rumah tangga aja bila aman asa bahagia. Mun sudah bini bamamai, banjarnya sasumpit. Bujuran ni kah? Masya Allah. Para hadirin yang berbahagia, sesudah itu urang-urang saleh lagi kita cintai. Ujar Abul Sadili, "Idza ra'aita nafsaka mu'ridatan an mawaddati ahlillahi ta'ala fa'lam annaka matrudatun an babillahi ta'ala." Apabila engkau sudah berpaling hati kada cinta kepada orang-orang saleh, kepada ulama, ketahuilah kamu engkau sudah terkutuk oleh Allah Ta'ala. Sudah berpaling daripada Allah. Jadi, kita maubati hati tu sering-sering kita bailang lawan urang-urang alim, ulama-ulama tuh. Minta nasi, solusinya bah. Nah, kada aku. Han. Kadada ni ampih batu bara di muka dibayari kan ngarannya batu bala. Kanapa kada bayari uh? Ani apa bah? Jangan ni. Ni jaku handak kaluar jan higa rumahku. Suah aku dulak madapi tamu ni tulak ka Surabaya, cari hotel nang di atas Gajah Mada. Di atas sakali. Mauk, hari-hari tamu nang macam-macam itu. Nah, sakalinya duduk di hamin hotel di atas. Urang sabelah hotel, urang Sulawesi, Pak Haji ja. Dari mana? Banjarmasin. Sampian pang? Sulsel ja. Ih, alhamdulillah. Saya ini bagaimana, Pak Haji, solusinya ja? Nah, memang tugasku aja kada kawa. Gaparan urang wali katuju maampuni urang. Katuju maampuni urang. Cuba iti Guru Sakumpul. Subuh sumbahyang di karaton, baya dipariksa tahi di pasahapan. Ada lambakan mambaca dua sayap lah supaya dapat cilaka, kadada guru. Suah, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahdun lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." Masih malawan nang tuha. Tuha, tuha. Setelah Gap katuju maampuni urang. In udia ya'fu wa la yu'aqib. Nabi Muhammad tu sakitu urang ya'fu mamaapi. Kada bisa mambalas. Han. Itulah patut kita tiru akhlak-akhlak urang salafus saleh tadi. Adapun nang katiga, wali tu katuju manjamu urang. Ha. Ada kita ni katuju dijamu urang. Ini ngalihnya. Ini aja bila kita bailang ka urang wali pasti dijamu sidin. Guru Sekumpul bila ku bailang kita ka Paduan ja makan sop. Ma, uma nyamannya maka hati hayam pulang. Jaka ada imbahnya ni barang enak. Masya Allah. Mudahan jaku sidin ka mana ka badiri, aku handak batambah kada kawa. Ih, mudahan jaku sidin pina lingah. Kada mau lingah. Ya pada batambah. Urang gancang makan tu supan. Supan. Masya Allah. Suka sidin tu suka apanya menjamu urang. Ada kita ni katuju dijamu urang, boh. Mana haratnya manjamu urang, dijamu urang. Takuni ni kiai nang baju hirang ni nah. Siapa ngaran sidin ni lagi aku nah. Nah, iya tu Darmani ngan sidin. Aku malihat tadi asa lain. Pina nang handakku al atas kah? Eh, asa jangan alkohol aja. Banyak banyak Habib nang maku Habib padahal alkohol. Kada alkohol, almanium. Nah, jadi sidin ni aja sakaturunan Habib, jaku jurai sakaturunan betang. Artinya awas barang tiruan. Setelah sidin tadi katuju babari urang. Almarhum tu anak Ilmi jua. Aku lagi halus ibu abah bilang situ. Uma wadai saling banyakan semanyurungi. Han? Apa? Bailang wadah Kiai Hamid pulang. Subuh pangajian makanan. Han nyamannya dipatian murid cangkal mun gurunya beri makani. Ada ini murid nang beri makani gurunya. Ngini nang tapahol ini. Han. Masya Allah. Kemudian pulang ciri-ciri urang wali itu adalah urangnya ya'muru bil ma'ruf, menyuruh kebaikan, mencegah kamungkaran. Dan urang jadi wali itu kada musti lawan wirid amah. Kajulusi fi majlisin, maajar di pasantren, kada bahunur, kada baapa, itu bisa diangkat jadi wali. At-turuq ila anfasil khalaik dalam Hikam. Menuju Tuhan tu sekadar bilang napas makhluk. Umum. Ada nang bahadam haja lawan si wali jadi wali. Han. Di Jombang bahari Habib Husin Al-Haddad, wali sidin. Siapa-siapa bahadam lawan aku sidin kina, insya Allah sugih. Setahun sugih. Masya Allah. Berebut nang sugih ni kam. Pas kan urang Madura. Bib, saminggu lagi setahun, Bib ah. Bila sugih ni? 3 hari lagi, Bib ah. Sehari lagi. Tenang ja, Bib, Bapak. Insya Allah sugih kam. Ya, isuk, Bib lah. Disungsungi, Bib ah. Akhirnya jar Habib bilang, insya Allah sesudah asar kam sugih kena. Datang bini-bini janda. Tahu janda lah? Hah? Balu. Han. Datang. Assalamualaikum ya Habib. Waalaikumsalam. Ahlan. Duduk jar. Apa kabar, Nak? Saya ni bingung, Pak Habib. Bingung apa? Ulun nini banyak bisi perusahaan. Cuma nang bapara ni banyak pian. Bingung ulun nang mana nang ditarima. Oh, jar Habib, kam bagus lawan hadamku aja. Hadam, kaluar, kaluar, kaluar. Lo kaluar ya. Kaya apa? Wah, Gantang, Bib. Ayo ha, Bib. Bah, ngini bujur nang beribu-ribu bintang di langit, bulan jua manaranginya, beribu-ribu pemuda nang cantik, lakiku jua nang pahirangnya. Itu kalo tuh. Masya Allah. Sugih. Langsung bamersi. Motor ditunggang, urangnya ditunggang. Rajaki urang kada kawa. Rumus tu nang penting dakwah. Kada takutan mangorbankan harta, kada takutan mahadapi situasi dan kondisi, nang penting wa ma'il balagu, tu ciri wali. Ujar siapa? Sayyidina Ali, ciri wali itu alimun syuja'un. Alimnya berani. Berani apa? Bukan bakalahi, bunyi marap dingin. Bawa aja tulak dinyaringi mambaca marhabanya, oh paluhan. Asa nyaring. Ini ngapa? Marhaba gimit makan gancang. Bari supan banar. Alimun syuja'un. Nang nomor dua, urangnya wali tu cirinya pemurah. Pemurah urangnya. Ma ja'alallahu illa bisakha wa husnul khuluq. Tidak diciptakan Allah urang tu wali lamun kada pemurah. Itu he, tadi siapa sih tadi? Pang Suriansah. Murah diri kada? Kita ni belum tahu sudah berjuang sidin. Kita ni tinggal nang masaknya haja lagi. Kanapa amat katuju bahual? Alim pada alim, nangapa kada diributakan? Pasantren balah dua, sandakan ka bank karena itu. Para hadirin yang berbahagia. Makanya urang aulia tu pamurah. Bahari waktu aku mangaji di Purwokerto, aku bisi guru tarikat Naqsabandiyah lawan Mbah Malik Saleh Ting taumbai lawan Habib Lutfi Pakalungan. Tu Saleh Ting, makanya sidin mailangi aku bisa ka Danau Panggang. Nah, lagi bahari, bahari. Wapat Mbah Malik, pindah lagi ka Wonosobo. Kiai Sakur warisnya Diponegoro. Wapat lagi, pindah lagi mangaji lawan Habib Ahmad bin Ali Balfaqih Tempel. Bisa ngaji situ. Maambil berkat-berkatnya. Nah, jadi setiap urang-urang aulia itu mereka tu pamurah. Itu kalau di rumah Mbah Malik itu, ya Allah, tamunya sing banyakan, dikasih makan, ruku bahambur, gudang garam, tekno, tekno, ya. Nah, situ awal aku bisa beruku. Ayo, bahambur, gudang uyah. Apa? Isap terus. Baik sampai bulik ka rumah. Ujar abah, "Ma, utuh haratnya isapan." Berenai aja, berenai ha. Ini barian urang bah tahu lah. Han. Jadi pamurahnya luar biasa. Kiai Sakur pulang lambat urang datang ja tiang makan. Habib Ahmad bin Ali pulang kada beriakan bulik mun kada urang makan. Han. Mudahan kawa manuruti kita nih. Nah, kita nang banyak, kita nang basadakah mambari makani urang kita 2004. Banyak tak? Nak pamilu lalu bari makani urang. Mudahan tersinggung. Wah, ini ranai dulu kena aja macam kena. Masing-masing tuh. Cuma aku minta sabuting lawan pemerintah kena. Artinya sunat masal tuh aku oke aja. Nang aku kehendaki ini lagi itu bahwasanya kawin masal. Ini banyak nah hadirin nang balu-balu nah. Mudahan lah, mudahan Haji Yusuf kawa mangabulakan kawin masal. Masya Allah. Ada nang dahulu isuk mendaftar Haji Yusuf. Para hadirin yang berbahagia. Kemudian ada urang nang jadi wali itu tadi berhadam. Ada urang jadi wali itu nang spesial itu bahwasanya adalah sifat tawadhu. Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi itu setiap subuh Katuju maisii tong banyu supaya urang bauduan. Padahal wali kutub. Ada kita ni wali mahantup. Masya Allah. Satiap subuh maisi tampat jiding. Urang baudu. Itu urang tawadu, merendahkan diri. Bah, kalau kita wahini kada mau. Hanya diangkat jadi guru sanawiyah, sudah kada hakun lagi dikiau. Ujar nang abah, "Jam berapa tuh?" Kada meherani. Ujar nang uma, "Ikam ni kada tahu anak kita ni luku diangkat jadi guru, coba kiau. Jam berapa, Ru?" "Jam 7," jar. Makanya ujar Habib Abdullah Haddad, nang paling uyuh dibuangi panyakit hati ialah urang hubbul jah. Urang katuju disambat nang hebat-hebat tadi. Mudahan jangan kita. Aku gimana di Palangkaraya? Persilahkan kepada al-alim, al-alamah, al-baruh, fuhamahnya, wali bait Islamah. Kuhulut banar nang apa kah? Imbah sambat ja guru danau. Tapi danaunya nang baah banyunya. Amun danau karing dah mau. Para hadirin yang berbahagia, waktu jua lah mamisah kita. Lagi kah? Bapak di cataran. Masya Allah. Ulun mengisahkan guru ulun Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan ini tulak ke masjid zaman aku tu tahun 80-an. Sandal sidin hilang. Hilang. Mati sini di mana sandal ni? Datang urang Pasuruan tu ja. "Pak Yai, ni nah sandal. Lagi bulik sini. Di sini kena ambil ke Makkah lah." Ambil ke Makkah. Bulik ta ka rumah bingung. Ka mana maambil? Tulak ka Makkah. Han. Makanya urang salih itu disebutkan dalam hikam, lisanul khalqi aqlamul haq. Lidah wali itu pin datang dari Allah. Lamunnya madahakan ikam kena jadi gubernur, jadi. Amunnya madahakan ikam kena jadi, jadi. Kenapa? Wa ma yantiqu anil hawa illa wahyu yu. Itu nabi rasul. Tapi kalau aulia, ilham datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk di hambin bapandir lawan bini. Kan duduk di hambin tu nang paling nyaman ngapa nah? Minum kopi. Wadainya nang apa nah? Nang nyaman. Sambat, Bang. Nang nyaman wadai apa? Ah, kada kok. Nang nyaman hintalu puyau bapais. Bah, makan di hambin nah. Bini sing upang-upang ha pulang. Panjangnya sepanjangnya. Nanti ini nomor HP saya nah, diunjuk. Akhirnya dicariakan. 2 hari taulihi, sehingga lapor, "Pak, ini ada tuh di tanah, Pak." Nah, ayo saya datang, bilangnya. Datang. Dibayari harga tanah tadi. Nah, saya najar ada dua. Ha, sudahkah? Tiga pulang. Haji Alias mana, Haji Alias nih? Haji Alias mana? MTQ bujur. Nah, tuh, tuh. Itu gawian sih, gawian inya, itu bidang inya tuh. Masing-masing bidang aja. Nah, jadi mudah-mudahan sidin batambah bini saikung gitu. Kada nang maaminakannya kada kabul. Ada ramai nih. Bingung napa tahu jua kok. Ada diaminakan, amin, Pak. Mudahan saurang jua kaitu jua. Pas urang babini dua tu kada ingatnya jasa bini tuha. Tu timanya kaitu judulnya. Selama masih ingat lawan bini tuha, kada mau kam. Merasa bini nih misalnya calon bupati, oh, mambaca Yasin tengah malam. Yasin, mudahan lakiku jadi bupati. Manangis. Han. Mun kaingatan, misalnya jadi pembakal kah? Ya Allah, mudahan lakiku jadi pembakal. Baya jadi kawin. Itu urang lupa ingat jasa bini tuha. Himung bibinian, himung. Jadi judulnya kayak itu. Siapa kayaknya babini dua, handak barataan, cuma semi itu. Tuh, itu aku ada tuan guru bit-bit ka rumahku. Kamu berapa bini? Dua aja. Siapa itu? Rasulullah. Mana kitabnya? Kitabnya mana? Nah, Nabi Muhammad tuh kawin sudah wafat Khadijah. Ngini bini unggut-unggut masih ada. Maulah nas tuh kada jelas. Ya, kada jelas. Sudah wafat Khadijah sih, aku kasihnya kawin. Ini bini masih ada lagi. Oh, jenang bini derain air mata tidak terkira, hidupku tidak terduga. Ai. Tata. Jangan. Orang babini dua tuh nyanyap. Nyanyap ikam, jangan dicucubakan. Aku ni nang mulah wani bapandir, aku saikungannya bini. Lamun tuan guru bini banyak kada kawa. Ada jenderal bintang dua nang bilang ke rumahku, "Bu, saya mau handak ke wadah Guru Danau, bintang dua cuma polisi." Nah, apa? Saya mau ke, tanya apa dulu, tanya apa? Jangan sembarang hilang, Pak. Lo menelpon aku nang bini, "Assalamualaikum, Abah." "Waalaikumsalam." "Ini Bapak mau ke tempat Abah." "Oh, siap, siap, siap." "Apa maksudnya?" "Saya tanya, Bah, Abah babini dua kah tiga kah?" "Satu aja kok." "Silahkan, Pak, silahkan, Pak, silahkan, Pak. Kina manular, Pak." Sababnya bila tuan gurunya dua, muridnya pikir dua jua. Mudahan tersinggung. Hati-hati, laki ni ke mana mengaji? Oh, ke bini dua, bayam data. Aku ni hutang di Banjar ni banyak, lain handak kubayari ikam. Para hadirin yang berbahagia, orang-orang aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, lahumul busra fil dunya wal akhirah. Bagi mereka tu dunia gembira, gembira. Tapi itu ikam, lamun kita jadi apakah, jadi apakah? Siapa orang mahaul deh akun kayak ini? Ha, diundang gin kada hakun tulak. Tapi lamun urang aulia, di HP aja undangannya sudah berapa ribu nang datang. Makanya, alaika bitakhalluq akhlaqil aulia, lazimilah, ujar Abul Hasan Syadzili, engkau berakhlak wali supaya engkau berbahagia. Apa akhlak wali? Pertama, sabar, syukur. Ha, nya nang dua tu kada kawa ditinggal. Tulak ka mana kah? Ini ngada apa tah ngaran, sabran tapi penampilingan. Nggak sabran tu urang sabar. Itu kalau tuh syukur, syukur disuruh. Alhamdulillah, di rumah tuh bapupujian lawan bini. Mun kaitu laki bini tu, Guru Danau kaitu. Mak, pina balamak manya nih. Asa Luna Maya. Wah. Ujar nang bini pulang, Masya Allah, asa Rhoma Irama. Wah. Rami laki bini lah, rami kaitu. Ada gini bemamai. Aku aja kada upahnya bemamai, aku na jua. Nang rami-rami ya bintu, insya Allah itu kita bahagia. Bahagia. Jam dulu. Nah, jam 10 kurang 5. Minta maaf lawan nang tukang urut sini ada di higa ni nah. Mudah-mudahan kena waktu garing salam tu baniat pang kena handak ke rumah sidin kena sin babacaan. Imbah itu kada kaingatan lagi sudah aku di sini. Ayo pian basabar dulu pian lah. Jadi urang-urang itu sabar dan syukur. Ada urang nang sabar dan syukur di zaman Bani Israel. Nang laki ni urangnya aulia, gawian maunjun. Baulihi sahari ni saikung bamamai bini, lima ikung bamamai jua. Han gawian tadi. Akhirnya, yu pang nang pina paibadat nih, ujar nang bini, minta pang lawan Tuhan sugih. Ada mun nang bunyi doa-doa tarus. Ujar nang bini, jar laki, insya Allah kena kita udah sugih. Datang malaikat, "Eh, Pulan bin Pulan, kam handak sugih kah?" "Ulun handak sugih, bini ulun cuma saparu umur haja." Saparu umur haja. Saparunya kena miskin. Jadi pilih, wahini kah kaina kah? Kena bapadah lawan busnya lo. Oh, mamuk. Nya urang Amuntai mamuk. Malaikat manawari sugih cuma saparu umur haja. Ah, nang bini aku wahini. Tuha kada kawa kacang lagi nah. Luput tarus kaya umur. Kada bagigi. Wahai malaikat, ujar biniku handak wayahini haja. Sugih. Masya Allah. Sampai saparu umur, ujar nang laki 6 bulan sampai tadi. Paru umur. Tapi nang bini ni pamurah. Bariakan tarus, nak miskin, nak bariakan tarus. Lalu datang malaikat, batarus haja aja. Jadi urang tu tulak bala tu banyaki basadakah. As-sadaqatu tatba'ul bala. Sadakah tu manulak bala musibah. As-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabbi. Sadakah tu menolak kemurkaan Tuhan. Ha, jadi mudah-mudahan kawa makai kita. Kita berdoa sekali lagi, mudahan daerah kita ni aman. Jangan handak banjir lagi. Mun handak banjir, banjir duit haja. Jangan ada nang longsor. Mun handak longsor di kalambu haja. Kaina lu ampihan. Urang batakun, "Bah, jar, mama tu baanam badangsanak, mama ulun ni nang pahirangnya. Dimapa asalnya tuh?" Jua, nah, nang maulah mama ikam hirang tu nini ikam lambat mambangkit. Hangit sawat. Aku bari muar, aku nak ada siapa. Masya Allah. Jadi, jangan lupa kita bersedekah. Ada kata lagi, "Ma nuqisa malun min sadaqatin," jar Nabi. Tidak dikurangi sedekah. Nah, jadi kita nih babanyak sedekah. Lamun Ki Hamid guru di Pasuruan, itu setiap Jumat sadrum duit lugam. Nah, masuk kina urang ka lokasi tu badua baranak, lalu mancibuk saurang. Dua cibukan lawan sabun wek nang halus dah. Tiga cibukan. Dan kawa manuruti jua. Guru Sakumpul jua bulan puasa, wani habis bamiliar. Kenapa garang? Untuk tutulak bala musibah tadi. Han untungnya baamal banyak, bamurid banyak, basadakah banyak, untung kalo tah. Ada kita ni napa ada? Bah, dibaca. Dibaca tiap mintuha lah jua. Setelah urang aulia sifat pamurah tadi, maka si Abdul Qadir Jailani pun luar biasa murah pamurahnya. Si Abdul Qadir Jailani itu apabila urang tu kada naik ka rumah kada makan, sarik sidin, "Makan, makan, makan dulu." Han. Siapa diturut nitu? Siapa? Itu adalah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar tu kalau menjamu urang sabagaimana Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu sampai 5 pal bajalan minta gani makan. Urang dulak dah supan, sapa naik makan? Kita dah. Ada udah kami tu lain. Bila manggani maulur jukung, hanyar makan. Tu gin gambung jua bano. Jadi urang pamurah tadi hartanya kada kawa dikusungi. Kita mudah-mudahan lagi nang mana hadir tahutang ni nah. Mudahan punahan. Berkat nang di kubah ni nah. Nang mana-mana belum dapat gawian, mudahan ada gawian. Nang mana-mana hadir nang bunting, mudahan salamatan. Nang mana-mana, ya Allah, nang kulir, mudahan cangkalan. Nang mana-mana pulang nang belum kawin, mudahan dijuduakan. Nyaring aminnya apa nih? Nang mana-mana pulang, ya Allah, sakit, mudahan disihatakan. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma aghnina bil ilmi wa hasil maghfirati taqwa wa jamil biyati salam wa qbit taqsir. Allahumma ja'alna fahman minal mursalin warzuqna khairat dunya wa Alhamdulillahi rabbil alamin. Demikianlah tadi tausiah yang disampaikan oleh Abah Guru Danau. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau dapat kita mengambil intisari dan hikmahnya. Dan marilah kita tutup acara dengan membacakan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.